Maulana Ishak tinggai keudeh Gayo, 7 phon prang ngon Rasulullah, ngon Ali bin Abi Thalib tinggai keudeh Gayo. Karena pengaruh bahasa di Aceh hana saban bahasa, maka gadôh sejarah di Aceh. Pane neuwoe Teungku, leuwoe takeungon pat tinggai droe di gampông Itak. Nyan Itak dalam bahasa Gayo, lam kitab karangan ulama Aceh Maulana Ishak atawa Kerajaan Ishak, diboh nan lé ureuëng Gayo gampông Itak, padahai Kerajaan Ishak ataupun Maulana Ishak. Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur, Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina. Ubena Cina hai mak diteubiet agama Hindu tamong agama Islam, tahe Raja Siang Ho. Ikalon, ya Allah, seulama nyoe trok sidroe ulama geukirém Raja Peureulak le that-that ureuëng Hindu teubiet agama Hindu tamong agama Islam. Siapa dia Maulana Ishak itu? Dibaca sirah di Aceh na raja sidroe di Aceh, Raja Laksamana Melati paling hebat raja inong. Dipike lé Raja Siang Ho nyoe mungken peugét silaturahmi ngon Raja Laksamana Melati, karena Laksamana Melati hebat that-that, bék jak prang ngon droe Cina lé Laksamana Melati. Iyo that-that mak raja Cina keu Laksamana Melati, pasukan inong balée. Maka Raja Siang Ho aneuëk mantong ubit nyang inong saboh diangkat menjadi raja, nama jih Neang Ting Ming. Diangkat menjadi raja untuk seulamat silaturahmi keunoe Aceh. Dikirimlah keunoe Aceh. Bak dipike-pike lé Raja Cina hana sambutan bak Laksamana Melati, karena Laksamana Melati mak ureuëng pasukan inong balée, ureuëng taat that kepada Allah. Sedangkan Cina nyan agama Hindu, dikirim teuntra 100 ribée droe keunoe Aceh pakai bajée koko takue Shanghai. Maka di Aceh na bajée koko takue Shanghai. Nyan tulen bahasa Cina. Koko bahasa Cina, abang bahasa Aceh. Shanghai nama provinsi nanggroe Cina lagée takue bajée lôn tuan takue Shanghai. Makna Shanghai lurus, ha, takue lurus. Bajée abang takue lurus bahasa Aceh. Meunyoe bahasa Cina baju koko leher Shanghai. Nyan bahasa Cina. Nyan bajée teuntra, jak teuntra dari Cina jak intat Putroe Neang Ting Ming silaturahmi ngon Laksamana Melati keunoe Aceh. Geusambot baék lé Laksamana Melati mak, pat geusambot di Peunayong bak pasai eungkôt Peunayong jinoe. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng lagée warna ija lôn tuan. Lheueh geusambot Putroe Neang Ting Ming keunoe Aceh ngon payong kuneng, uroe nyan kheueh geupeudong adat di Aceh. Wajéb teurimong linto barô ngon payong kuneng dan dara barô ngon payong kuneng, geupeudong lé Laksamana Melati di Aceh. Dan tôb idang dara barô wajéb ngon payong kuneng. Geupeuhareuem ngon payong mirah, geupeuhareuem payong ijo, geupeuhareuem ngon payong itam. Payong itam intat jameun janazah u kuburan. Payong ijo sambot ulama-ulama. Payong kuneng sambot raja-raja. Payong mirah sambot trok kadang-kadang Megawati sigoe-goe lah. Ha, ataupun Mualem. Ha, payong mirah. Payong itam untuk intat janazah u kubu. Payong ijo sambot ulama. Payong kuneng sambot dara barô atawa linto barô. Geupeuwajéb lé Laksamana Melati bak uroe trok Putroe Neang Ting Ming keunoe Aceh Raja Cina. Pat geusambot di Peunayong.